Nā, koia te hangarau hauora i hangaia ai kia tae atu ai ngā ratonga me ngā tohutohu hauora ki ngā tamariki māuiui o te tuawhenua o Te Tai Tokerau. Ināianei e māhorahora atu ana taua hangarau ki ngā rohe katoa o te motu. Nā Tākuta Lance O'Sullivan te taupānga ī-moko i hanga, kia tere ake ai te taenga atu o te āwhina ki ngā tamariki māuiui. Nei rā te pūrongo a Irena Smith. Can you put your hand right there and we'll keep it nice and steady, ka pai. Mā te pikitia ka tere whakatau te māuiui o te tamaiti, ā, me pēhea hoki ia e whakaora ai. The software gives us an instant connection between us and the moko team and Doctor Lance O'Sullivan. Kei te whakamahia te kura tuatahi o Kaitaia a iMoko hei whakamātau i te hauora o ā rātou tamariki. 31.9 kilos. It's a holistic picture and hauora, health, is very much part of that. Ināianei ka whakawhānui atu te kaupapa ki ngā hapori katoa o te motu. Nā Te Manatū Hauora me ACC te pūtea tautoko, 1.4 miriona tāra. Ko te pūtake o tēnei kaupapa te iMoko kia whakarangatira te whānau me ngā hāpori katoa mō tō rātou ake hauora. Ko tōku tino wawata kia huri te, te, te mana pea o te hauora, o te oranga o ō tātou iwi mai ngā tākuta, mai ngā hōhipere ki ngā whānau, ki ngā kāinga katoa. Nō ngā marama e whā ki muri ka tīmata ētahi o ngā kura o Te Tai Tokerau te whakamahi i te taupānga nei, ā, i tere kitea e Tākuta O'Sullivan te whānui o ngā māuiui e pākino nei i ngā tamariki. Tino hakihaki ētahi o ngā tamariki nei, tino māuiui te maremare me te māuiui niho me te me ngā kutu e hakihaki ana. Ka tae atu ngā pikitia me ngā kōrero ki a ia, ahakoa ki hea, ahakoa āhea rānei. Nō reira, ētahi wā, e, e waru, e waru miniti tēnei mahi mō, mō mātou, mō te tamaiti nei, e whaka, kia whakatika anō te, te, te māuiui o te tamaiti nei. Kei Kaitaia anō hoki te whare e whakahaere nei a iMoko, engari pērā ki te kaupapa, ko te tūmanako ka whakawhānui anō hoki te wāhi mahi. He National Digital Health Centre, call centre, mō te motu whānui. He, he kaupapa tino hou tēnei mō tō tātou kāinga nei. Nō reira, he tino, he tino harikoa ahau, mātou hoki, mō tērā. E whakahau ana i te ara whai oranga mō ngā tamariki o te motu e kōkirihia ana mai te tāone o Kaitaia. Irena Smith, Te Karere.